Cara pasang kantong debu sama saringan udaranya. Jadi ini gini, ada Karcher, MV4, di sini ada saringan udara. Nah ini tinggal kita klik, buka, mantap. Nah ini masangnya salah nih, harusnya nggak begini masangnya. Jadi masangnya itu dari apa ya, kita keluarin, kita ambil yang ini, yang baru. Masangnya bukan dari sini, nggak bisa masuk dia, atau begini juga nggak bisa masuk, tapi masangnya tuh dari sini ditempel gini doang. Nah dipasin nih kotaknya, pasti pas deh. Oh pas kan, udah tinggal dimasukin lagi ke dalam, klik udah. Terus sekarang kantong ininya. Nah ini nggak ada kantongnya nih, harusnya dia ada kantongnya di sini nih. Kita pasang kantongnya nih. Kantongnya begini nih, ada cara pasangnya sih. Dibuka dulu kanan kiri. Nah baru nih ini dimasukin ke sini. Majuin lagi nih. Nah ini kan ada kliknya nih. Udah gini doang kantongnya tuh. Selesai. Sini kencang ke depan. Pasang lagi deh. Bikin kanan. Jadi selesai. Ini kantong udara, ini saringan filternya, ini apa ya? Oh ini masker. Gitu, terima kasih sudah menonton.